Kuba kaloku umphefumlo wethu unxanele ilizwi lakho. Asingethandi novela. Besinobani ke thina basivele kwinginginya ezinje. Bakhona abantu abangcono, abantu ababhetele ebebenoma kwinginginya ezinje. Oh, ngcwele. Baba, siyazithoba phambi kobuso bakho. And angeke sisele nodumo lwakho. Udumo lolwakho Thixo. Ekuseni udumo lolwakho. Ayaphakama amagama abantu. Nakule mihla siphila kuyo ayaphakama amagama abantu. Kanti igama likaYesu Kristu liyalangathiswa. Kodwa mna ndiyathandaza. Ukuba igama likaYesu Kristu maliphakame apha eMdantsane. Kanjalo uMoses wayiphakamisa inyoka ehlane, nonyana womntu umelwe kukuphakanyiswa. Bayethe siyakhahlela kumkani wobungcwalisa, kubani onjengawe? Wehlukile, ungalinganiswe mntu. Siyakhahlela kuwe Bawo, siyakhahlela kuwe, siyakhahlela kuwe, inkosi yokhahlelo. Ingilosi azilali, ziyaqubuda, zithi ungcwele Jehova wamandla. Nathi Nkosi ekuseni sihlangabezana nabezulu, sithi ungcwele, uphakeme, sifanele izibongo zonke zize zakho egameni kaJesu uKristu waseNazaretha. Siyabonga in Jesus name, amen. Sibuyise eodeni befundisi bonke, angeke ngibacalule ngenxa yamaxesha. Sibuyise omama, obhuti, asisi, sibuyisa nje wonke umuntu omtsha okhoyo phakathi, sibuyisa ngegama kaYesu Kristu waseNazaretha, amen. Ndiyamqonda ke uamen uzogodola nengqondo bale xesha ke sikulo, kodwa ke ndiyinkwenkwana yaphaa kumhlamazana, ndisilisiwe, zono zam sixolelwe. Bendinothanda le mayikhi yam ingathi yandikhama, bengathi iyaphakama nje, lendincede. Yes, ndihamba ke nomkhulwa wam namhlanje. Ndiqhela uhamba ndedwa, sikhomo umhlobo wam. Ngenxa yamaxesha seyihambile umkhuluwa, kodwa nam umkhuluwa wam ngulona ufana nam apha. Ndicela ke simzamezane. Sisuka ke eKapa ke, nisibona silapha nje asikalali ke, abanye nje belele. Sithe sabeka ngithulele ekhaya, saqomba masinyuke size apha. And siyaphuma balapha, silinde qa eMthatha. Ubhizi, abantu bambalwa sezinto zikaDisemba. Kodwa sivakalisa indoda eyodwa. Ayikho into esiyiphetheyo. Yesu osilisayo. Haleluya. Andifuni utya amaxesha ke, itheme apha ibekiwe yaqhaqhwa. Mna mandiphume ecaleni, ndiphume ecaleni for angceluze uba akade ndisuka ngapha entlazini, yabo. Ezi zinto zetheme eza zinabantu bazo abakhumshayo, bathi ke si-levels. Olo masiye ke apha kwincwadi Psalms 134. Cela nje umuntu ozogijima nje ayifunde nje, sizothandaza. Siyakungena umfundele namkhulu wam, umfundisi waseNtabankulu ozofunda iBhayibhile. Baninzi abantu abandikhaphileyo, ndiyoyika ngoku, ndiyancancaza nje ndilapha nje. Oh, uphethe ezinye, ndifuna isiXhosa tata. Khawudibane nombobo, thatha noba ngulo wam, sisumayele sobabini, tata. SisiXhosa eso? Oh, singathi sisiNgesi. Psalms chapter 124, tata, funda. Ncwadi yeNdumiso chapter 124. Sithi isihloko, Thixo uyayisindisa imilowo yakhe. Khawufunde kwesi sakho kodwa isiXhosa, ngoba unoncoko lo uzoncokola. Asinaxesha mos, elimkile. Fundeka ngolu hlobo. Ewe, tata. It's only English. Hayi bo. 134 ifundeka ngolu hlobo. Umbongo ngenxa yokuhlangulwa. Umbongo ngenxa yokuhlangula. Ingoma yezinyuko kaDavide. Ingoma yezinyuko kaDavide. Verse 1. Ya, tata. Aba uYehova ebengakuthi. God of God, uYehova ebengakuthi. Akakho uSirayeli. Hayi, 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 out of God ithoni. Aba uYehova ebengakuthi. UYehova masiyabe madala fondini izamsiyana. Ekusukeleni kwabantu phezulu kuthi. Ekusukeleni kwabantu besihlasela, ngoba into yethu isekuhlaselweni, kodwa mayitsho i-out of God ekuseni uYehova engakuthi amadala. Angaba wasiginya sihleli. Aba bantu yena basigweba siphila, iBhayibhile bayafungama njengezinja, bakhelana nabantu abangamgwenga. Bangaba wasiginya sihleli ekutheni kwamsindo wabo kuthi. Umsindo wabo ubuthomas unyaka kuqala sikuDisemba ngobu bekunabantu abanomsindo, uthi uzaliphumela uhlabele bathwele amanyane, kodwa lo uyafa esithwele. Angeke siqinisele amanzi. Yiza msiyana. Angeke siqinisele amanzi. Amanzi, oh madoda, sinithi trust onendawo uyazama out of God akalala umtyoli, day in, day out uyazama every plan to destroy us. Wadlula phezu komphefumulo wethu umsindo. Angeke phezu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Lamanzi la akhukumele, njengakhukumele nje babesiqinisela emanzini, kanti uJehova babesifaka asikhuphe, asinahlobo lokubizela nasemisebenzini. Manintsi amalelemente, mandisithetha isifuba, asoyiki ngokoyikiswa, ngoba siyayazi ukhona osixhasileyo, siyayazi ukhona omenathi, siyayazi nje sihamba ukhona sihamba naye. Yiza siye. Verse number 6. Ubangwa. Ubangwa uYehova. Oh, out of God, out of God. Masikenatsho nje ekuseni sithi ufanelwe ludumo, ufanelwe iphepha, ufanelwe. Endaweni efuna ukusiwela khange benamandla okusiwela ngoba ukhona osixhasileyo, khona osihamba naye. Athi sesingena unyaka ka-2024, ukhona osihamba nathi. Sesixhosa alfa, ukhona ohamba nathi. Uyabathwala bakhe, uyabaweza kapheli. UJehova ngubonga. Haleluya. Ngoba kwezinye indawo siyawezwa khona sithathayo, asisihambeli. Babe sisihambela ngokwethu, kasishonile, kasitilikile. Kanti uJehova wakavuka, wama nathi, wasithwala kude kwalapha epheleza. Yehova wakulungile. Verse 7. Verse 17. Umphefumulo wethu usindile. Siyabulela Thixo ukuba noma izinto zifikile enyameni yethu, sasiqabule emoyeni enyameni yethu, kodwa sibulela umphefumulo wethu usindile. Njengentaka emgibeni wababambisi. Intaka emgibeni wababambisi. Umgibe ukhawulile. Sasinda ke thina. Are those thoughts Imithi migile amiswela mgile nagazi nakhawula, sasinda thina. Imithi imigile thina. Umphefumulo wethu usindile. Njengentaka emgibeni wababambisi. Ubomi bethu kufana nentaka kahle kahle. Siba siyaphila, kanti ubomi bethu abantu basongileyo nje kufana nentaka. Siyasingelwa folaganda day in, day out, ukhona basingelayo kodwa. Umgibe ukhawulile. Sasinda ke thina. Umgile khawukile, khawukile umgile wakasayo, khawukile umgile. Uncedo lwethu lusegameni likaYehova. Umenzi wezulu nehlabathi. Khawukile, sasinda kathina. Ila brahasia ndorokosia telebehesia. Urakatali brahasia darabako shantalabakosia. Rukatali mandre esia takadoshe telemondrokosaya. Uri brakadosia takakasia la brusenteli moshaka. Mokuda brazutaya makuranda la mahasia ndoshataya. We thank you, mighty Father. Siyabulela Thixo wethu namandla, siyabulela Jehova ophilayo. Egameni likaYesu waseNazaretha, Thixo wethu namandla, ekuseni nje kumkani siphakamisa igama lakho elingcwele, siphakamisa igama lakho elinamandla. Thixo wethu namandla, sathetha umntwana wakho esithi ngowokubongwa wena Thixo wethu namandla. Siyabulela nasekuseni Jehova ophilayo, siyabulela kumkani wokumkani. Egameni likaYesu waseNazaretha sithi akekho onjengawe, akekho ofaniswa nawe. Ibenguwe izolo, senguwe namhlanje, sithi lokhu uzuko kuwe egameni lenkosi enguYesu, amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Bathathe ithuba egameni lenkosi enguYesu ngibulisa leadership ye-Ark of God egameni lenkosi enguYesu. Haleluya. Ngibulisa abefundisi bonke ngegama likaYesu waseNazaretha, amen. Ngibulise bonke abazalwane abakhoyo phakathi ebukholweni.